Bidufitiye twebwe nk'abenegihugu akarusho karekare, kuko ubu igihe cose c'umwaka twama turiko turarima. Duhejeje impeshi, duhejeje ibi bikorwa vyo mu mwonga, duca tuduga ku musozi tukimbura. Akarusho rero mw'ijambo rimwe, umunwa uguma warose ico ufungura, kandi si ivyo gusa, turaronka ivyo dufungura, tukaronka n'ivyo dusagurira isoko, kuko ibiba vyeze mw'ico gihe ntahandi hantu biba vyeze, bisigura ngo ndabitwaye mw'isoko mba ndumwe ndonka amahera menshi, gutyo bigaca bimfasha mu migambi kwitunganiriza ubuzima.